tangte aphrangsi pini nelitum as a rong asor pen pusi nelitum chipuponji. Lapente lam palele aphrang aphrang kechengsi and ladak media bitung do, lasi ladak News First lapente Karbi Live lapente Karbi Longri, son thakthak son throk son throksi news abitung atum aphan pini alangtum apor nangchipidun apot aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pi apotsi pini nelitum ladak bangso apherangke dun nangkok ma, hang nangkok ma pu abangke ajir dingklui pen ilitum Karbi Anglong mate all Assam along katehurnut labangso asakori alam aphuthak pini nelitum press meet hang nangkoklo. Athema kehang nangkok alamthe abangke isi ningduk alam. Pini ilitum Karbi Anglong keduk arat saide, lapensi ilitum anuttin ta sai chuchuke arat, lasonsi ilitum chethekponlo. Lasi halatum aphan isi apharlo chojor. Isi ladak Karbi Anglong along sakori kejor amen pen pini an atum laso atangka pangrumsi apharlo chojor-iklo. Lasi non kethekponlong mate kedamtang anta kahori sai lapente charvo saisi thekponlong. Ahokpet pini penap alam kali lake, kedamtang chiklo jon pho jon throk bahan ningkansi laso alam aphuthak pini nelitum ta ruidun phi nangnaklo. Ta nelitum ta labangso along pini kesung kephodunkok, nedon nerap lason nangdokok ajoinesi pini nelitum press meet hang nangkok. Lasi pini Karbi Anglong adang labangso atangka ke-en, labangso sakori amen pen kejor kelang ke-en atum, nanglitum prapjin pen ington nangpo. Lapente prapjin pen nanglitum lahai asakori lapente laso atangka chevoi serak nangpo pusi pini nelitum bangso amedia along pen alanglitum aphan pachinilo, sodak pen pimremponlo. Lapente nelitum pachiniponlo je pini alanglitum avi kechongsi pusi nelitum puponji. Pini ilitum ladak keduk arat saide, komat ke longle chejorlo, komat ke biphak chejorlo, komat ke lason kaprek kaprek chepadoi ponsi bangso sakori nangji pu amen pen alanglitum labangso atangka pidunlo. Amatsi alanglitum pini ketheklong ateng pulo tangte atangka endetpo, sakori ta theklongle, alanglitum aphan lam chobailoksi thanponji. Lapente pini nelitum kipu kangtung labangso an atangka kejor ke sakori kenam lapente laso atangka kepangrum labang alangtum prapjin pen ingtonnon. Lasi pini neli ako kipudam kangtung laso alam aphuthak, la sakori alam aphuthak. Alanglitum ahoklo tema, monit pangrumlo, tangka ponlo, alanglitum nangputa paklang thekthe. Pini alanglitum tangka kepangrum atum, tangka kepon atum chikoi siroi, lapusonsi thekdunlong. Amatsi hala tangka kipidun atum ta pini manghu mangramsi nangdokoklo. Lapente neli kipudun kangtung dothulang, pini sakori kenam atum ta ington nangpo. Lapente hala sakori kejor atum ta ington nangpo. Lasosi ili Karbi Anglong pini kelongji arai do, lapente tangka pepipin pen hala form kejokdunji, halanglitum tame long thekthedet asonsi theklonglo. Pi apot ma putangte tangka ajoine, mane ke tangka dokokpo namdet, mane ke keklem thekthe atum pen itum thekpo chikrongdet. Laso pen amatsi pini an itum Karbi Anglong arat atum pini an katikuk lapente dak manghu mangram lasonsi nangtheklonglo. Lasi neli salajong pu alam pu kali, pini itum rat hoi pensi pini pudamji, pini inut banghini jongpon meme, pini neli kejongpon kangtung. Pini Mon Timungpi aphan asonson, Mon Ingtipi aphan asonson, komentune penta alangliphan lasonsi akoi piponlo je, alangsi tangka vanlap, alangsi tangka cholap, ahorsi alangliphan case ta dolo. Lapente pini alangliphan nelitum kipudamji athai ke ave, pini alangliphan ke non ta case dobom, case chajirbom, alangliphan ke mo apor court atumsi bang ingsaiponpo. Lason dakhak pini nelitum media along theklong karjudunlong. Pini alangli pudam meme, jongdam meme, alangli mahajon kro, pini alanglitum aphan lamthe si nelitum puduntung, alangliphan ningje ingtung. Pini alangli komane adalal pen tong labangso a press meet kehang ma, lapente komane pen tangka ke-en tong alangli lahai ekdom state level anta kedam ma pu lasi alangliphan lamthe si karju kangtung. Pini alangli hala pa anang song damde pulo tangte, pini All Assam, Karbi Anglong, pini suluk sodak la sakori alam ta hoitu klangkledet athek. Klang pusitame ilitum state level angke leledet athek. Ili nanglitum jongsi labangso akam keklem ahok pulote nangtum chekoi siroi rede nangji. Pini nanglitum aphan nelitum hoi pen nangkipudun kangtung ba nangkarjudun kangtung. Pini nanglitum tong laso dalal klem rong ma? Pini nanglitum tong laso atangka pangrum rong ma? Pini nanglitum tong lahai atangka pangrum pen tong pini nanglitum kaprek kaprek nanglitum chekoi siroi ma? Pini nelitum nangkarjudun kangtung alam ke lahenlo. Mahajon Kro aphan pu Mon Engtipi aphan pu alam nelitum pudamde. Bonta kethek unlong ateng pulo tangte pini Mahajon Kro aphan nelitum kipudam kangtung ba karjudam kangtung. Pini alangli ta first kecheng ke alangtum klemrap perlo tahai meme, lapente alanglitum do rappet tahai lo meme. Amat arlo arlo pini kachetonde thedung doma. Lapuson si nelitum mathadun. Lapente pini alangliphan case pidet pen aphi court atum alangliphan ingsai bom aphi anta alangli non puta tenine alangli joijoi pen labangso komane kethe mane an ketoi mane long mane lason masap o tangka maha chu-en pen tong pini alangli so media dobom ma. Lasi pini nelitum kipudun kangtung abangke pini Mon Engtipi alam pudamde, Mahajon Kro pu alam pudamde, jasemet pet kachinidun putangte Mon Engtipi aphan amang court atum abang alanglitum aphan ingsai bomlo. Lasi Mahajon Kro aphan nelitum kipudun kangtung, kipachinidun kangtung sodak pen pini nangli penap penam parai ke rat aphan kechongthui lapente rat avi kechongse baba ingtonnoi. Ington nangpo lapente pini rat atum amahang thi remram si dolo. Laso beha, laso bepar abangke monon phi monon no la kenam sakuri amen pen ma ington nangpo. Lasi Mahajon Kro aphan nelitum kipudun kangtung, bak pachinidun kangtung, pini penap parai nangli sitame nanglitum jongsi arlo keheno dak pen non chephalong dak abang nelitum nang bisa sunde ba nanglitum alam laso apot lasi pini nanglitum aphan ba nangliphan laso alam klardak pen dadang lo chethan tha, komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, halaso alam lasi kenam halatum aphan sitame anam nanglitum prapjin pen chipi nangji pusi pini bangso media along pen lapen punishment pinangji kenam atum aphan ta kejor atum aphan ta lasi pini laso media along pen nelitum pachini ninglo. Nanglitum Mahajon Kro pen Mon Engtipi latum angbong pene kachetonte doma latum, latum angbong. Lasi latum bar bar la press meet la alangli dam made, dam made, laso alam he. Latum pene kachetonte ason doma latum. Lasi pene ason chetonte do pulote alanglitum arlo alam dolo latum. Lasi penang an latum kibalo, lasi neli kipudunji alam abangke la-an avelo, lasi behar bepar kejor atum aphanta isi crime lo latum. Hala kenam atum, kenam atum abang ta, latum ta isi, latum ta punishment pideng latum ha. Okol latum kachojor chot aphan abang kali, latum kachojor pen kali. Sitame la kenamdun atum aphanta, latum ta crime lo latum ta. Isi pen pudamlo pulote latum ta. Lasi latum ta ingsai nang, lasi latum aphan, latum ta punishment pinang latum ha. Lasi just latum aphan kejor aphan le punishment pichot nang kali. Athema latum ta isi crime lo ke, keklem latum ta. Athema ke latum ta lasi kelonglok pulote latum ta ingsamri ke. Non kelongledet si latum ta alam ke, latum ta hur chodut ke. Lasi alam abang ke latum ta bisar vek nang. Pini penap angbong latum ha, mane prapjin pen latum ta, komat ma dak kenam poisa kepidun latum ta, latum ta bisar nang latum ta. Lasi kejor chot atum abang ke latum tong kechokche ma. Kenamdun aphan ta bisar nangpo. Lasi neli lamthe abang ke la-an padingdelo. Lasi la-an si ningje chotpo. Lasi pu alangli ningje thulang jo. Anke di laso chesong alam abang ke la court si ingsai, ingsaipo labang ke. Athema non case suli bom mati latum. Lasi labang court pensi latum ingsaipo latum abang ke. Accha, neli laso alam aphuthak kaningjeji aphan neli ning hanglo, lapen ke kadokave Karbi Anglong arat atum ta chini nangji. Atheke kedamtang lake akimi alam kali, Mahajon Kro, alangli lam kepaklang ke lake akimi asonsi pamandet. Sitame alam abangke atumi pini alam kali. Kedamtang ningkan hini kethom aphrang alam. Mo Ningtipi, sakuri amen pen tangka kecho pu halabangso ahut nep ingnang-etlo, bang ingsai-etlo, court asor. Lasi non abang akimi alam alangtum kevan, press meet kedo aret abangke lake chokche. Atheke Karbi Anglong arat atum keduk kelak kesung, heme jangre, kaporhi do sitame sakuri kecholong thekthe atum buiplaklo bangso Karbi Anglong along. Sitame pini kenam atum kedokok ajoine, kejor abang kedokok ajoine si kenam abang dokoklo, kenam abang kedokok ajoine si kejor abang ta kedokoklo. Apotsi pini pen kevangji arni anke kenam abang ta avedet nangji, kejor abang ta avedet nangji. Lake nelitum Karbi Anglong atok ano kedo arat atum an sitame chini nangji, pini pen abangke sakuri ta namjoklo nangji, lapen ke kejor abang ta avedet nangji pusi nelitum demand lo. Atheke kedamtang alanglitum Mo Ningtipi aphan kenep chot lapu kali, alanglitum homanlo, kenam abangphu, lapen ke kejor abangphu ta homanlo latum. Lasi alanglitum aphan ingsai te ingsai rapet nangji. Atheke alanglitum jongsi kenam atum rirokre, asonte kenam atum rirokre, asonte kejor abang ta chorirokre detji apotlo. Alanglitum kenam atum kirirok, tangka poisa dopo ajoine, alanglitum sakuri kenamdet ajakong dopo ajoine si alanglitum namlo, pini longledet ajoine si pini lapuson alam nangklangroklo. Lasi ilitum non karjudun longlok abangke alanglitum sakuri ta longledetlo, tangka ta longledetlo pu amen pensi pini labangso a-Karbi Anglong ke klangdaklo. Klangdaklo, kadokave arat atum ta arjudun longlo. Lasi alanglitum ta sakuri longlok pu asonte alanglitum bahaduripo. Tangka poisa dokokpo, sakuri neke sakuri amonit pupo alanglitum chepaklangpo, bahaduripo. Non ke alanglitum lapu ta longle, lapu ta longle ajoine si pini lam klangdun. Pini Mahajon Kro, dei, Mahajon Kro ta alangli kopi apotlo kecheng ahut, Mo Ningtipi pen alanglitum klem rapet, dam rapet tahailo. Alanglitum aphan la-an chinine sitame lasonji amonit asonsi nelitum mathadam. Atheke Mahajon Kro ke halabangso tangka poisa ke-collect dun amonit tahailo. Angbong alom latum kachetonte, kopine alam pen, kopine akam pen ajoksi latum lam kachetonte ajoine si non sorlo, pinak apotsi ber thibi aphan aning kehang ajoine si alangli batai batai press meet kangni, batai batai keparemji, keberrokji aphansi alangli aning kehang si lapuson alam ke-olai ma pusi nelitum mathadam neli jongjong sita. Non kevangji arni an abangke ilitum ahoklo, Karbi Anglong arat atum ke keduk kelak saidelo apotsi tangka poisa pen sakuri amen pen kehang nangne, ri nangne, lapen poisa pen ri nangne, nam nangne, lapen kejor abang ta avedet nangji, lapen jongsi keklanglo pulo tangte nelitum ke la-anso si chesong ponjilang, rong arat atum pen, rong arat atum si thursi nelitum nepji, lapen ke nelitum case ta pithuji. Lapusonsi nelitum non ke kachesong kechenglo. Sakuri kenam atum aphan ta ingsaiji, lapen kejor atum aphan ta ingsaiji. Lasi non pini arni pen sakuri amen pen alam ke-olai, tangka pen kenam, pen kejor, latum aphan kelongloklo, kechinidun longlo pulo tangte nelitum nep ingnangpo. Lapen kedamtang Mo Ningtipi nover aphan kenep chot sulile. Non ke kenam abang aphan sitame nepvek nangji lapen ke jail khavek nangji. Lapupe pulo tangte non nelitum aphrang kevangji keduk kelak Karbi Anglong arat atum sakuri nam un-e, tangka poisa kave ajoine nelitum porhi ta porhi nakpo, lapen ke kachini ta chini nakji, tangka ave saide. Lasi tangka kedo atumsi sakuri ta klem longchotji. Lasi lapuson apor kavedetji aphansi nelitum pini pen kachesonglo. Prabhat Taro puke alangli Prabhat Taro pu amen ke inutvet kali, akaprek kaprek arong, kaprek kaprek amonit ta Prabhat Taro pu amen doji. Lake nelitum chinine. Kedamtang alam an abangke ilitum pini pen ningjeje det nangpo, arjulongle det nangpo. Pini neli nangtum aphan pachini lahelo Karbi arat do-an lapen pherangke abutung atum aphan an sitame labangso Karbi Anglong adang an nangpachethang piponpo pusi nelitum chopha ponlo lapen choningri dunlo. Along pen kapraksi akaprek state along arudam praksi lahai alam kepaklang lake chokchepiklo, athe Karbi Anglong arat atum aphan arkanjet pen, langpik pen, dak ta ilitum Karbi Anglong ke media abutung do, komat a-media aphansi hangji ma paklang me ke. Kopilo bang aso, bang akhei, bang amonit atum aphan kepachini keparjulong ke. Lake lahai ke ilitum ining hanghedet nangji lapen ke kroikredet nangji. Lapen nelitum asong, nelitum rong arat atum pen ke nelitum kroikre. Ajat alam sitame methang hem isi, ajat akam sitame hem isi, rong isi si, ajat alam akam chethan chepare si pajutkok nangji. Non ke akaprek adim along damsi kadokave alam ke-olai thapre abang ke nelitum chokche, nelitum arjuje lapen ke kroi chedon un thekthe. Non abang ke Mahajon Kro alangli kopi apotsi batai batai press meet kangni eret, kaningje eret ma puke rat atum chinidaklo, athe angbong along alangtum isivetlo, alanglitum kopine pine aning kachehang pen tong kachekak daklo ne, ba tangka poisa kachethak pen tong, kopine a-problem pen tong alangtum Mo Ningtipi pen kachekak dak ne. Sitame akoi ke abang ke Mo Ningtipi aphan kopi apotsi case pidet sen pen jail padamjui. Dei, kopi apotsi court aso ingsai nangre, ingsai re. Lake Mo Ningtipi aphan ke kangsai abang dolo. Kopi apotsi Mahajon Kro aphan ke ingsai thekthedet. Kopi apotsi Mahajon Kro aphan abang ke langding. Lasi ilitum sakuri amen pen kejutsi lo, sakuri amen pen kenam abang, tangka ke-ong kenam abang pen hala kejor abang aphan ta isivet ingsai rap pen nangji lapen ke jail sitame thap rap pen nangji. Atheke Mo Ningtipi ke dam-etlo, non jail kedamdelang atum dolang. Mahajon Kro pen danglok hala sakuri kenam atum abang. Hala kenam atum abang lapen ke Mahajon Kro alangli ta hala kecheng along ke alangli ta alliance dodun koklo. Apotsi alangliphan ta rat athengno alangli press meet chipisi kadokave atum aphan chethan chimum ji aphan chepaklangvek nangji pusi nelitum choningrilo, chepaklangvek nangji alangli ko-an. Hoita kali mane rat atum aphan isi kerapdun kangtung lapente nelitum just nelitum rong ma rong hoi pensi vang lapente nelitum nadom narap ta lason thakthak kephodun do. Alak alak kepidun do, mane longle chejorlo, mane phelang chejorlo. Pini halatum mekri meklang si do, komane ke ladak adai areng ke kechitu nang lason nelitum theklong. Amatsi nelitum pini ning kipung, ning jangje. Laso si pini nelitum alangtum aphan jongdun nangkok, alangtum pudun nangkok. Pini Mahajon Kro aphan si pulende nangnak lilo, kotai patai press meet kedo. Alanglitum kopilo chethrak thekthedet. Nanglitum jongsi tangka en-e choche putangte pini kopilo nangtum press meet kevang hai ke, pini laso aputhak pini prapjin pen nanglitum angbong chemesen ra, nanglitum angbong ning siver ra pini lahai keduk kelak atum aphan sakuri piji pisi rang oi, pipe tangka che-o si rang oi, lapente kejor kelang, lapente so asakuri kejor laso, lapente kenam atum prapjin pen ington oi, ingtonte putangte nelitum pini thar ra thurpak si nelitum chesongji lapente nelitum ingtonte, ingtonte le ingtonte khangjangji. Pini laso kejor kelang asakuri abang ke chelangno dak khangjang, lapente charjuno dak khangjang, lapente kedo atum le kenamdun kali, kedo atum le laso atangka pidun kali. Pini neli korte, neli bong, neli ni ba ni-ik dokok tahai. Pini alanglitum ta longle phelang jorchot si pini laso asakuri kenamdun, aning epathe alanglitum nangpipo prapjin pen pu. Pini alanglitum mekri meklang si do. Pini halaso ajoine si pini nelitum press meet hang nangkoklo. Risk si-en un pulo tangte alangli ke la kenam kejor atum aphan jongsi ako alam ulai bom, klang bomlang, ako alangli ta jordun bomlang, alangli ta ako nam pidun bomlang pulo tangte alangli pen amatsi ne, pini pen amatsi nelitum ke kachesong kecheng. Lahai.